Ante kopi aphan lo de lake? Netum ke development nanglang laso. Ke development nanglang ke? Development netum ke nanglang. Kopi development nanglang ke? Netum ke. Kopi development nanglang ke? Meeting and development lo. India ke multi party ma single party system lo kan? Multi party ma democracy kali ma kalang. Lahai. India ke multi party ma single party lo? Lahai. Tuliram Ronghang ke hai. Tuliram Ronghang ke hai, lahai lo ma? Lahai lo ma, kya? Chelang sa. Chelang sa. Gunda kapangreng, ha? Jeton ke BJP hai nangpo. Gunda kapangreng. Gunda kapangreng. Karbi Anglong apamiri abang lo. Tuliram Ronghang ke hai, India ke multi party ma single party lo? Nangthan sa. Lakha throk Bithung Rengthama constituency kaparlo Rongkuru arong along APHLC atum amei along BJP songja atum dunpak pini APHLC amei along kachitor kodun. Pini Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station kaparlo Bithung Rengthama constituency Rongkuru arong along APHLC kangdang amei padoponlo. Bangso amei kepadoponbom ahut hadak arong BJP keklem abangphu atum dodunpaksi mei plidun phunsi ladak Rongkuru along APHLC atum aphan mei padolongle pu pen mei plidun phunlo. Bangso amei keplidun phun ajok Jengkha Police Patrol Post IC adim along palidunsi ingsaidunlo. Bonta ingsaidun un-esi puthot Kheroni Police Station OC aphan hangthulo. Kheroni OC adim along an palidunsi ingsaidun phunsi mei abang pini ke mei pado un-edetlo. BJP asorkar ke parivartan asorkar pusi kachipulo. Tangte Congress ningkan krepho Karbi Anglong Autonomous Council charipon-et aphi puthot BJP atum ta ningkan pholo Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon. Tangte BJP asorkar atum aparivartan ke puthot ASDC akai ahut ason kachetheng kachechok kachepohong kachetorko henlo. Karbi arat aphan BJP atum parivartan kevanpi ke. Kaike amat arat amei along Tuliram Ronghang kaningje ASDC asong ahut kachetheng boycott pen chenglok, kachetheng kachechok, kachedam longle, kachevang longle aculture abang ke pavir nangpo. Puthot monsam pensi kaiketa dothak nangpo pulo. Bonta pini Bithung Rengthama constituency mate Tuliram Ronghang a constituency along aphong aphong lason mei keplidunlo. Indian ke democracy country pulo. Bonta West Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency arlo ke pini arni anta democracy constituency kalidetlo. Bangso along komatsi kechokche, komatlo adai kedo. Rong asor atumsi kechokche ma mate Tuliram Ronghangsi kechokche. Non apor komatlo adai kache-enpo. Aphong aphong BJP atum netum APHLC amei nangkeplidun ke APHLC asong aphan tong kapherelo ma? Mate Sixth Schedule alam kethandam, det kacheraikom, longri kacheraikom alam rong aphan kethandam apotlo tong kelangseletlo pusi APHLC klembangphu atum karju padopon. Kopi apotsi netum APHLC atum aphan rong arat aphan Sixth Schedule alam mate det longri kacheraikom alam nangpathan longledetlo? Mate BJP atum ke det longri kacheraikom tong aning kehanghedet ma puta rong arat atum mei along BJP atum kahuri dunsai ajok chethanpon rinti. Jengkha pen Chesong Timung report, Karbi Daily News. Bala BJP to aron lo ma lalo go. Lalo ma go back. BJP go back. BJP go back. BJP go back. BJP go back. Gari arju bom di do. Gari arju nam, gari arju bom ra. India multi party. Karbi Anglong kapamir abang. Tuliram Ronghang ke hai India ke multi party ma single party lo. Nang than tha. Nang than tha. Nang than tha. Gunda kapangreng, ha? Karbi Anglong ke hala ma gunda pangreng. Nangli si authority pilo ma alanglitum ha? Gunda nangtum media atum nanglang noi. Media atum nanglang noi. Tuliram Ronghang jongsi nangli la-an thek pute, open challenge chethan nang election pathu pen. Gunda avepin pen chethan nang. Nangli jongsi nangli dom do pulo tangte, nangli Pawan Kumar aphan nangli chethan hai ma nangli. Lahelo nangliphan challenge. Ante kopi aphan lo de lake. Netum ke development nanglang laso. Ke development nanglang ke? Development netum ke nanglang. Kopi development nanglang? Kopi development nanglang ke? Netum ke. Kopi development nanglang ke? Meeting ke development lo. India ke multi party ma single party system lo kan? Multi party ma democracy kali ma kalang. Lahai. India ke multi party ma single party lo. Lahai. India ke multi party ma single party lo. India ke multi party ma single party lo, nang than tha. India ke multi party ma single party lo, nang than tha. India hai multi party ma single party lo. Tuliram Ronghang ke hai. Tuliram Ronghang ke hai, lahelo ma? Lahelo ma, kya? Chelang tha. Chelang tha. Gunda kapangreng, ha? BJP hai nangkok. Gunda kapangreng. Gunda kapangreng. Karbi Anglong kapamir abang. Tuliram Ronghang ke hai India ke multi party ma single party lo. Nang than tha. Nang than tha. Nang than tha. Gunda kapangreng, ha? Karbi Anglong ke hala ma gunda kapangreng. Nangli si authority pilo ma alanglitum ha? Gunda nangtum media atum nanglang noi. Media atum nanglang noi. Tuliram Ronghang jongsi nangli la-an thek pute, open challenge chethan nang election pathu pen. Gunda avepin pen chethan nang. Nangli jongsi nangli dom do pulo tangte, nangli Pawan Kumar aphan nangli chethan hai ma nangli. Lahelo nangliphan challenge. Bithung Rengthama arlo nelitum campaign aphansi kevanglo, lapen dak sai hem kangpu aphansi kevanglo, sitame dak theklong abang lahelo. La BJP, BJP pu apot ta kali, jasemet hedi la arong thordak pusi athe ta thordaklo. Tuliram Ronghang ke hai ke la amethang lamlun pen ke rat aphan kethan kimu aphan ke thangta ave mati. Kopilo alang rat aphan kapakroi meme alam kedo ke. La kether kehap non ta BJP flag adon tin datum tarep. Laso flag along isi isi sika ko-an ma lapu lakha lap hedi lakh phli ra suri phokep laso si dei la. Latum non itum lakha labi. BJP flag dak rong ko-an, edon don rong ko-an si ketar ma angton lakha lappo. Jongsi lakh phli ra suri phokep lerok pulo tangte itum complain pipo latum chehek et nang. Dak abang ke pilo. India arlo ke multi party system ma single party system lo ante. China ma la ho. Dictatorship tong dak keklem tung dak ho. Dak ke asitin a-party independent non ke dak kedo-an a-party atum dak abang ke election sita non long. Lasi nomination na kejok long lo gente. India arlo konat adim si isivet a-party si dak ke election thulong chodi pu kedo lo ante lake. Tuliram Ronghang ke lahelo ma kachini gente, lahelo ma thek gente. Lahai atum aphan ajirding pilo alangliphan choningri. Nangli methang arat aphan chethan chimum thati, chepare thati pupiklo. Sita alangli chepare thekthe. Non ta dak ke meeting do bang aphan chudit rak re ke dak ho. Meeting do dolong gente. Sita me alangli ke dak ke batai kre-isi soselo dak APHLC atum meeting dak peheno dun ke. Pini pen abang ke ako sik thumu chotlo non election apor ke. Kaphere ma. Tuliram Ronghang aphansi neli pulo. Lam lun pen chedan nangji, jakong pen chedan nangne. Lam lun pen chedan nang, nangli ta kopima, nangli kematha hedi, Karbi Anglong nangli kachari ko-an keme ma nangpaklang tha. Laso ateng pen vote chehang-o. Arvind Kejriwal along charlidun tha. Me lang lahai a facility di akejo pen kipi, so-arlo atum aphan akejo pen bus kepachethap, lahai hui abus ai pitha to nang. Pitha nangli pitha to. Dak Karbi Anglong arlo bang keche kebe konat aso hadak Kopili alangroi kapjet pen. Kopili alangroi kapjet pen bang dak Bihari atum dak dohet longle phelang cherai-et pen nangli eviction klem theklo ma. Klem theklo ma dak. Lapen non dak meeting lo nangkephridun atum. Non dak Pawan Kumar aphan ticket pidet. Chesong theklo ma. Chesong theklo ma. Ajit Kumar Dey Bongali aphan ticket pidet. Chesong theklo ma. Hang theklo ma. Keklem thek ke dak emethang a-Karbi atum meeting dolo pulote daksi kachebongdun kachetudun daksi kakonglong. Herak re ma. Nelitum ta cheteng doji, cheteng doji pute nelitum ta unlo. Jok ta jakong dolo. Kachechok kachethenglok pen ke, kerem kehai abang ke, chepatiniji pulote unlo jok ta. Seta la kalilang. Kerem kehai kachechok cheteng pen chepatiniji pu aphan kali. Nahalo, lasi nelitum ke chechak. Bithung along, Rongkuru a-PS along, Tuliram Ronghang agunda, alangli aron alam kethan thekthe-ong, kilu-ong ajoksi alang kilu asonthot si rat aphan ta kethanlo. Pini hor papangri pame pame, drugs pacho pame pame si pini nangtoidun. Lasi mun ilitum aphan nangkethengdunji, nangkechokdunji pusi alangtum vanglo. Neliphan nangpatheng nang pusi neli ke pini chehodai koklo. Seta alangtum katherak pen amat alangtum chirui nanglap. Jongsi alangli la-an kachinghon, longri kachinghon, khei kachinghon pulote, alangli halabangso amei meeting along kopilo alam kethan ke. ASDC, CASCOM, ASDC, CPIML asot ke itum vi nangnelo. Non ke itum ning isi do nangpo pusi alangli along along amei keningje. Seta pini labangso lason nangdokok abang ke ning dukpiklo. Neli alangliphan ta neli ning dukpiklo, Tuliram Ronghang akehai aphan tame. Nangli lason klem nangnedetji apotlo. Nangli inut thekser. Nangli mena arong jongsi lason dokok pute, halabangso arat atum pilo nangliphan nangmathapo. Halabangso ke thekser. Nanglitum arong la Bithung along kedo doctor kacharli, engineer kacharli, magistrate kacharli, ACS officer kedo atum kopilo aning kemathapo ante. Non apor Karbi ning isi doji aporsi non lason asai langno nangpaklemdun. Ning duk neli pini. Ning dukpik neli. Lasonthot ke neli ne kai pen neli theklongle pinlang. Halabangso akai damelo. Non puthot itum digital akai ahut lason klemkledet nangji apotlo. Lason vivedet nangji apotlo. Alanglitum komatlo ketoi. Je meeting pidunnoi. APHLC meeting pidunnoi pu komatlo kethan. Tuliram Ronghang jongsi thanthe pulo tangte, latum amei meeting nangpidunji ma. Alangli dak pensi recho keman abang pulo. Alangli si ningkan krepho ta council along kachari abang pulo. Lahai lo ma alangli knowledge kipi. Lahai lo ma gyan kipi ante. Rat aphan lahai lo ma message kipipo ante ante. Hor pajun pame pame. Kangri kangkrang pen pamang pame pame si. Hala amei kan ta nangphalangdun-et. Sound a-speaker avu wire ari anta nangvungdun petpetdet. Lake si ning dukpik anlo neli. Pini ning duk, ili mekkri vangringlo pini lason ke. Hemprek kelongji ke aphi alamlo. Alangli jongsi ahokpet khei kachinghon, longri kachinghon pulo tangte, hala keche aso voter list kangthan asai. Ningkan pho angbong alangli pi apotlo klem kangkedet. Ahokpet longri kachinghonlo ma alangli. Lason klem nangne. Ning dukpik neli mekkri vangring alam pini ke. Ahokpet. Non nelitum India along komat komat a direction pen, koloso article pensi meeting bilongle pu alanglitum aphan kethanlo. India along ke Article 19 along pulo. Ninghang te nangli meeting ta bilonglo, ajat ta klemlonglo pu itum aphan nangpulo.